Ӕмӕ уал мӕнӕ хъуыддагмӕ кӕй рахызтысты, уымӕн ӕвдисӕн. Дыууын ӕстӕм октябрӕй фӕстӕмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ тӕхын райдайдзысты Уӕрӕсейы авиацийы раздзӕуӕг компани Аэрофлот-ы хӕдтӕхджытӕ. Рейсытӕ кӕндзысты Мӕскуыйы аэропорт Шереметьевойӕ. Уырдыгӕй-иу ратӕхдзӕн ӕрвылрайсом аст сахатыл, Дзӕуджыхъӕумӕ-иу ӕрхӕццӕ уыдзӕн дӕс сахаты ӕмӕ 40 минутыл. Фӕстӕмӕ-иу Дзӕуджыхъӕуӕй араст уыдзӕн 11 сахаты ӕмӕ 40 минутыл, Мӕскуымӕ 14 сахаты ӕмӕ 15 минутыл ныххӕццӕ уӕвгӕйӕ. Билеты аргъ 8000 сомы. Аэрофлотӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстонмӕ йӕ ных сараздзӕн ӕндӕр компани дӕр, Нордвинд. Уый хауы Уӕрӕсейы егъаудӕр дӕс авиакомпанийы номхыгъдмӕ. Йӕ хӕдтӕхджытӕ уымӕн дӕр тӕхдзысты Шереметьевомӕ. Мӕскуыйӕ рейс нысангонд у аст сахаты ӕмӕ дыууын фондз минутмӕ, Дзӕуджыхъӕумӕ-иу ӕрхӕццӕ уыдзӕн 11 сахатыл. Фӕстӕмӕ-иу аздӕхдзӕн 12 сахаты ӕмӕ 15 минутыл. Мӕскуыйы-иу ӕрбаддзӕн 14 сахаты ӕмӕ 55 минутыл.